tilim, söyler sözüm sevbetim. Baylığımsan, mol gazinem, dəuletim. Biligin, nesibin, bahtın, əumetin. Mahtan şım, qaraqalpaq tilim sen. Дилуарларға алғаш зыбан берілген. Тауып айтқан сөзге құлақ түрілген. Түркі тілдер қатарында көрінген. Сен тарихсаң, қол тимеген ілімсең. Сахра елі жер бетінде жәннетім. Өзгеден өзгеше саулат келбетің. Қарақалпақ деген ұлы мүлетім. Бүл-бүл ұя салған. Құтлы жерім сен. Шүлдір-шүлдір сөйлеп, бала кезімде, маған құрал болдың, той хәм бәзімде. Сүйіп қалғанымды, сезбей өзімде. Сұлуымсаң, сен қошерей гүлімсен. Жақсы көремен, жүрек-жүректен, тілімнен айрылсам, кімге керекпен? Екеуімізді бір құрсақта дөреткен, мейхар, мұхаббатым, құяш, күнімсе. Басып киятырсаң, талай асырым, саған тен келмейді, еш бір пасылым, мәңгі жаса, қадырданым хасылым, ана тілім, қарақалпақ тілімсең.